Venga, así como cosa casual. ¿A ustedes no les ha tocado ese día que está haciendo sol, es hermoso y parece que no va a llover, pero en realidad es una pinche mentira porque están las nubes por otro lado? O sea, de esos solcitos que dicen, mira, va a caer un aguacero que tú, me iba poniendo el impermeable. Pero ya, eso no va al caso, pues. Vamos a hablar hoy de un ruido que tuve en el motor, pues cómo lo solucioné, por qué se puede dar, porque hablar del tema en sí, que bonita. En sí hablar de lo que fue el problema del ruido con motor, pero pues también les voy a decir unas pequeñas palabritas de lo que fue el video del domingo, que si no lo has visto quiero que vayas y lo mires, y después dar unas pequeñas apreciaciones al final del video. Entonces pues si quieres saber sobre el ruido del motor, que pues no es nada bonito, nada agradable, nada que cualquier persona quiera pasar, y obviamente pues que tenga moto. Entonces pues mira el intro y quédate mirando el video. What's the body gotta do? What? Bueno, el ruido de motor, ¿por qué se dio, Yerodel? A ver, cuéntanos tú en tu experiencia, ¿no? Esto es más como una experiencia, no es algo tan técnico, es algo que yo viví. Sí, les voy a primero que nada dejar un videito que subí a mi canal secundario sobre un ruido que tenía, entonces para que pues lo escuchen y sepan más o menos cuál podría ser. Y claro, entonces yo decía, no, pues qué será que tiene. Inclusive tenía ya, pues por el kilometraje tenía que hacerle el cambio de aceite a la niña, ¿no? Y entonces yo normal, seguí. El sonido desapareció después de cambiarle el aceite. Ya saben para dónde voy. Después al tiempo otra vez, hace poquito, hace unos 200 kilómetros, pues me empezó a molestar el ruido. Entonces dije, venga, otra vez, ¿qué será que tiene? Y ahí sí me preocupé mucho porque tenía que viajar y el ruido estaba aumentando, o sea, se puso más grave el asunto. Fui donde el mecánico, le dije, mire qué es lo que tiene. Chuta, está cerrada por acá. Le dije, mire qué es lo que tiene. Y ya, no, se la dejé. Cuando volví, es gracioso porque le digo, bueno, entonces, ¿qué tenía? Y él dijo, que no tenía, porque era falta de aceite nada más. O sea, él llegó, él destapó la parte derecha donde se encuentra la cuestión del embrague automático y todo eso, y dijo que todo estaba bien, pero que era solo falta de aceite y que así se quitaba el sonido. Yo, sí, claro, le creeré. Pues eso dice, le creí, creeré en tus sabias palabras. Y el ruido siguió, obviamente redujo en un 70%, un poquito menos, un 60% digamos el sonido. Y después ya cuando la seguí andando y todo eso, sí, ya desapareció, dijo hasta luego, nos vimos. Yo como que, bacano, era por esa estupidez. Entonces ahí sí obviamente él me regañó. Pues tampoco regaño, ¿no? Como de padre a hijo, sino como observación fuerte. Que el cambio de aceite es una pendejada, básicamente hacerlo por kilómetros, porque el kilometraje solo cuenta las vueltas que dan las llantas, más no en sí todas las revoluciones que da el motor, por decirlo de alguna manera, ¿no? Porque tú cuando estás en un semáforo no estás andando la moto y sin embargo consume aceite, porque es la lubricación del motor y todo eso, y pues si no tiene aceite puedes fundir el pinche motor y hasta luego la moto. Te toca andar en bus, a pie, en colectivo, no sé, pero te jode, pues te jode. Entonces básicamente dijo que es mejor hacerlo, pues más que nada en esta moto que es como más pequeña y no le cae tanto aceite, cambiarlo cada 15 días o un mes. Cada 15 días un aceite pues regular, ¿no? Un mes un aceite bueno. Entonces, para quienes me preguntan cómo es el cambio de aceite y toda la cuestión, pues ya saben. Antes lo cambiaba cada 3.000. Eso que hay gente que dice que cada 5.000, que yo no es que yo, pues 3.000 como pues para cuidarla, ¿no? Joputa. Y claro, como yo le doy muy duro, el calor, las altas temperaturas afectan. Entonces, al darle eso tan exigente, cuando haga viajes o la use muy fuerte, por decirlo de alguna manera, exigiéndola mucho, sí hacerle el cambio cada 15 días, ¿no? Y cuando lo use algo suave, pues depende moderadamente, pues un mes, que es lo que voy a hacer pues en estos momentos. De por sí yo lo haría cada 15 días, pero pues obvio, es un costo adicional. Entonces yo cada mes le voy a hacer el cambio de aceite de ahora en adelante, si puedo antes pues mejor, y un mantenimiento preventivo. Y pues cada cuánto un mantenimiento ya general, o como lo hice hace poco, un mantenimiento a profundidad, que fue básicamente desarmar la moto. Y ahí es cuando el mecánico se desbarató y volvió a armar el motor. Dijo que no había nada, pero después seguía un ruidito. Yo decía, jueputa, entonces ¿qué es? Si dice que no hay nada. Y no siempre, muchachos, un ruidito es por algo de la moto.
¿Por qué? Digamos, esta mañana yo viajé y ya unos frascos de vidrio y yo escuchaba en carretera psh, psh, pues el roce de los frascos. Y yo decía, no, que le habrá pasado a la moto. Y le dije, ay, idiota, pero si estás llevando las cosas, la fricción, entonces normal, claro que va a sonar. Entonces tengan en cuenta que llevan, sea otra moto cerca, sea alguna construcción, algo, ¿no? Pues sonará idiota, pero pues me ha pasado. Y pues por cosas básicas como esa, pues por esas cositas sí ven lo que puede pasar de dañar tu moto así re casual. Y pues el principal problema fue la parrilla esta de mierda, que ya tiene más de año y medio. Entonces claro, lleva bastante tiempo y obviamente ya se desajustó. Y el resortecito que hace que esta vaina, pues bueno, un resorte que había por aquí es el que estaba haciendo el ruido. Entonces se lo quité y amarré pues esta que naturalmente iba a quedar floja y ya no suena. Entonces el sonido motor pues sintetizante básicamente puede ser por falta de aceite. Entonces cámele el aceite, mantengan bien cuidada su moto, tener todos los tornillos ajustados, lubricación de piezas, cualquier alambrecito suelto puede simplemente hacer un ruido normal, pero si ya es algo del motor, sí, tengan cuidado, revísenla, que un ruidito pequeño puede causar un problema bien grande. Bueno, entonces eso sería todo, espero les haya gustado. Y respecto al video de este domingo, el 36º, les debo muchas gracias a toda la gente que me apoyó, que de una u otra manera dijo algo positivo y lo pude extraer y tomar en cuenta. Lo voy a corregir, lo voy a mejorar, voy a tratar de ser una mejor persona y toda la vaina, porque en serio no esperaba ese apoyo tan bonito que muchos me dieron. Y por último mandar 2 saluditos. El saludito número primero es para Luis Narváez y el otro es para Jorge Luis, si no mal recuerdo. Los saludo, pues que ellos andan muy activos en Facebook. Pues ya que estamos en esta, también le mando un saludo a Nicolás Ramírez, que anda muy pendiente del maldito. Entonces, con este hermoso paisaje de ciudad los dejo y nos vemos en un próximo video.